O2 na Slovensku je 8 let. Za těch 8 let jsme se dostali od začátku, od nuly na 1 700 000 zákazníků. Přinášíme neustále inovace do trhu. Máme nejspokojenější zákazníky na trhu a to konzistentně. Projevuje se to i tím, že 6 let po sobě jsme operátor roku. Cílem projektu bylo nalézt takové řešení pro lidi z první linie, z prodejna, z call centra, tak, aby byli schopni dohledat informace během 10-15 sekund na 3-4 kliky naprosto jednoduše a intuitivně. Našou požiadavkou na dodávateľa bolo rýchle dodanie riešenia. Predstavou bolo 5 mesiacov. Rozhodnutie ísť do cloudového riešenia Microsoft Azure sa stalo kľúčovým. Použitie technológie Microsoft Azure Cloud nám umožnilo vystavať potrebnú infraštruktúru v krátkom čase, ale zároveň pred nás položilo technickú výzvu a to bolo vlastne spojenie infraštruktúry zákazníka s infraštruktúrou cloudu. V projekte boli použité technológie Microsoft SharePoint 2013, Microsoft SQL Server 2012 a Microsoft Azure. Nové portálové riešenie nám prinieslo znalostnú databázu, možnosť vyhľadávať pracovné postupy, manuály, zároveň aj sociálnu sieť, možnosť blogovať a zároveň vytvárať diskusie. Bežný užívateľ O2 sveta nevidí rozdiel medzi cloudovým riešením a serverovým riešením. Spolupráce na projektu O2 svet a celkově s firmou Millennium jako dodavatelem, tak já musím hodnotit, že to je jeden z projektů, který byl dobře naplánovaný, dobře doručený a následná spolupráce probíhá tak, jak jsme se předem domluvili. Takže celkově ten projekt jako takový hodnotím velice pozitivně.